Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb mus saib ntawm ib lub qhov tsua xob no yom. Ces kuv tuaj txog rau ntawm no lawm, kuv yuav coj peb mus saib saib lub qhov tsua xob ntawm no yuav yog zoo li cas no yom. Vim li cas lawv thiaj hu tias qhov tsua xob no yom. Kuv yuav muab tham thiab muab piav me ntsis qhia rau peb sawv daws ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no ho tau paub no yom. Ces hais tias ua cas hu tias qhov tsua xob no, ces qhov tsua xob no ces nws yeej tsis tias muaj xob nyob rau hauv no yom. Nws tsis tias muaj xob ib yam saum ntuj nyob rau hauv no no, tiam sis nws yog ib co hmoov no yom, hmoov xob no yom. Ces kuv yuav coj nej mus ntsia lub qhov tsua ntawm no dav kawg nkaus lub qhov tsua ntawm no, nyob rau puag saum no. Ces kuv yuav coj peb mus saib ti nkaus rau puag pem saib. Ces nyob rau puag pem no ces yeej tsis muaj dab tsi, tiam sis muaj ib co av xob xwb. Cov ntawm no ib co av xob, lawv kuj sib ris mus ua phom no yom. Cov lawv ris coj mus ua phom, coj mus tua nas tua noog no yom. Peb kuv xav tias peb tsoom kwv tij Hmoob yog leej twg yog Hmoob ces tej zaum yeej paub, tiam sis yog tej zaum Hmoob nyob rau pem toj siab ces peb yeej paub no yom, tiam sis cov nyob rau nram nroog ces kuv tsis paub tias lawv puas paub, tsis paub txog tias cov hmoov no coj los ua xob no yom. Cov hmoov uas nyob ntawm no no yom, kuv yuav coj rau peb saib no yom. Cov nyob ntawm no yom, cov no no, cov hmoov no, hmoov xob na, cov no no. Cov no av xob, lawv hu tias av xob no. Cov no lawv coj mus do xyaw tshauv no yom, do xyaw tshauv tas lawv muab coj los lim no yom. Lawv mam muab coj los lim, lawv lim tas ces lawv coj muab, thiaj muab coj los cub, los coj los rhaub dua no, rhaub ces lawv thiaj tso ib co pas rau hauv ces nws khov khov ces lawv thiaj li mus muab coj los tuav xyaw, tuav xyaw cov hub txhib no yom. Yog hlawv cov hub txhib kub kub hnyiab tas ces muab coj tuav ua ke, tuav kom mos mos tus tus qhuav qhuav qhov tiag lawm mas lawv thiaj coj mus ua tshuaj tua phom tua nas tua noog tej no yom. Saib lub qhov tsua no mas dav tiag tiag li na, lub qhov tsua ntawm no no, saum no na, lub qhov tsua no thoob khav las tim chaw na, hnub no no kuj yog lawv kuj yog tuaj mus ua si nyob rau ib ntus ze ntawm rab dej liab, nyob ze rau ntawm txoj kev tsheb ntawm no, nej saib rau puag saum no mas khoob khav las puag txhua saud, txhua saud ces mus tsis tau li na. Ub, raws li saud mas muaj puav ntau kawg yom. Cov phooj ywg sawv daws, nrog kuv saib puav na, puav nyob puag saud na. Nyob ntawm no ntsia tsis pom, tau ib pliag kuv nqis rov qab rau sab hauv kuv mam thaij rau peb sawv daws tau saib na yom. Tej no ces yeej yog qhov tsua xwb na, qhov tsua li qhov tsua muaj xob kawg nkaus no, cov ntawm no lawv coj me ntsis coj mus ua tshuaj tua phom los tua nas tua noog na cov ntawm no. Ces ntsia kuj tsis pom meej thiab. Ces cov puav nyob puag saum no lawm. Kuv lub xov tooj tsis zoo ces nws kuj rub los tsis zoo ces thov txim na, tiam sis nyob rau qab nej pom qhov muaj kab rau qab saud no, ub, puav ntau kawg nkaus li os. Puav mas dai pawg lug xwb xwb, zoo ntsia tshaj plaws li. Saib muaj puav kawg no tshooj saum no na. Nyob ntawm ib ncig no no na, nyob ntawm ib ncig rov qab rau ntawm ze ib rab dej loj thiab nyob ntawm ze ntawm ib txoj kev tsheb na. Ces lub qhov tsua no hu tias qhov tsua xob no yom. Ces peb Hmoob yeej hu tias qhov tsua xob no no. Cov no ces yeej yog xob tas li xwb na, cov av no no, av no av xob xwb na. Cov no no lawv yeej coj mus ua xob no yom, coj mus ua phom, coj tua nas tua noog tej no yom. Ces kuv coj peb mus saib rov qab rau puag pem no na. To tsis to qab puag pem no. Pem no, rov qab rau puag pem no lawm. Txaus ntshai tiag tiag li, dub nciab nyoos pem xwb na. Tam sim no ces kuv ib leeg xwb, ces kuv haj tsis kam mus rau pem no yom, ib leeg xwb ces tsis tshua tau luag thiab ces kuv haj tsis mus rau pem. Ces kuv tsuas thaij me me rov qab sab nraum no rau peb tau saib xwb. Nyob li no lub qhov tsua no nej saib na, khoob khav las li no rov qab saum tej no. Kuv xav tias sab saum no mas tej zaum yuav nce tau mus tshab rov qab sab puav saum no tiam sis ib leeg ces tsis tau luag, ces nyob no ntsia xwb. Zoo nkauj tshaj li. Tim no tej nej saib na, tim no muaj ib lub thaj cuag, lub thaj cuag li lub rooj nyob rau tim no na, qhov uas nej pom no yog, ntsia li no mas yog ib lub rooj ntag na. Lub qhov tsua no mas loj tsis loj dav tsis dav, lub no yog qhov tsua xob tiag tiag li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov tsua xob mas loj tiag tiag li. Peb cov kwv tij Hmoob uas sib nyob rau pem toj siab no yom, ces mus yawm cov ntawm no coj mus ua xob coj los tua nas tua noog tej rau me tub me nyuam noj no yom. Lub qhov tsua ntawm no nyob rau qab tshooj saud ces lawv kuj yog muab mej los tua tua thiab no, lawv kuj yog tua tua tias lawv yuav yog pob zeb no yom, tiam sis lawv kuj tua tag tav mas kuj tua tsis tau tshab thiab na. Lawv tua tsis tau tshab lub qhov tsua no, lub qhov tsua ces nyob tob hauv thiab nws zeb nto kawg nkaus li, lawv tsis yooj yim tias yuav tua tau no yom. Sab rov qab saum no tej, tej lub mom tas zeb mas zoo nkauj tsis zoo nkauj. Nyob ntawm no mas ces ntsoov rau rab dej hauv no no na. Ces no tej los yeej yog hmoov xob xwb no, cov no no na. Xob muaj ntau kawg tiam sis cov no ces lawv kuj tsis tshua yawm txog thiab. Ces no ces lawv kuj yog txwv txwv pom lawm ces tib neeg kuj tsis yoom phom no yom, mas kuj tsis yoom phom txog phom lawm thiab no yom, ces lawv kuj tsis tshua tuaj ris na. Cov no no ib ncig no no tej yog hmoov xob xwb na. Cov no tej hmoov xob nyob pem no tej no yom. Qhov ntawm no ces lawv kuj yog ib ncig lawv kuj sib tuaj ncig ua si li no, yog hluas nkauj hluas nraug los yog li cas lawv kuj yog tuaj ncig ua si ntawm lub qhov tsua ntawm no thiab. Ua lub qhov tsua ntawm no mas nyob tau txias zias thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Lub qhov tsua ntawm no na, muaj puav kawg nkaus, puav coob kawg nkaus li. Yog tias nyob ze ze mas rho phom tua mas tej zaum tau ntau kawg, puav mas txias tsawg kawg saud, puav mas ntau tiag tiag li. No tej na, yuav khoob lub qhov rov qab rau ua pem no los xyov tsis paub dua twg na. Sis kuj tsis tau luag mus ces nyob rov qab sab nram no xwb. Xav mus rov qab rau pem tiam sis tsis tau luag thiab na. Nyob ntawm no ib ncig ntawm no ces yog hmoov xob xwb na. Hmoov xob mas ntau tiag tiag li, yog hmoov xob los no no. Qhov tsua no loj kawg kiag, dav kawg kiag, nyob rau hauv ib rab dej nyob kiag rau hauv lawm thiab. Yog ib yam txaus ntshai tshaj plaws li na, nyob rau hauv ntawm no los yog dej tag li xwb. No ces siab kawg nkaus li, nyob rau puag ntawm ib thaj chaw le tsis muaj tsev nyob li na. Nyob qhov tsua ntawm no, ub, khoob kha las, kha las nce tau no los sau mus ntes yuav puav sau mas ntshai tsheej li yom. Sis nce tsis tau na, no ces tsis muaj chaw nce los sau na, tsis muaj chaw nce mus ntes yuav puav sau na. Tus muaj chaw nce mas mus ntes yuav puav sau mas ub ntau tshaj plaws li. No ces yeej yog khoob kha las li xwb. Ces kuv tsuas coj peb los saib tas li no xwb. Thov kom nej tsoom saib sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej. Nej saib kuv zaj video no tas nej pab txhawb nqa kuv zaj video no thiab. Kuv muaj lus ua tsaug ntau rau nej sawv daws. Nyob zoo nej sawv daws ib tsoom phooj ywg, mam sib ntsib dua lwm zaj video tshiab yom.